Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. На кантролі губернатара Іван Крупкоў праінспектаваў ход будаўніцтва новага свінаводчага комплексу. На варце нашай бяспекі сёння адзначаецца дзень пажарнай службы. Выпрабаванне на трываласць. Кіёкушынаўская гонка сабрала спартсменаў з Беларусі і Расіі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Прафесійнае свята выратавальнікаў. Сёння дзень пажарнай службы Рэспублікі Беларусь. Напярэдадні свята прайшла цырымонія прыняцця прысягі маладымі супрацоўнікамі і яскравая святочная праграма. Падрабязнасці ў сюжэце Уладзіславы Галабокінай. Ликвидация. Начальник дежурной смены пожарного аварыйна-выратавальнага атрада областного управления МНС Денис Пабалавец на працягу 17 гадоў служыць на карысць краіне і грамадства. Яго прафесіяналізм пацверджаны высокім званнем. Майстар спорту Рэспублікі Беларусь па мнагабор'і выратавальнікаў. Ужо 13 гадоў у складзе гомельскай каманды ён прымае удзел у рэспубліканскім чэмпіянаце. Сёлета гомельскія выратавальнікі сталі пераможцамі. Настоящий спасатель должен постоянно развиваться, тренироваться, совершенствовать свои навыки и умения ликвидации чрезвычайных ситуаций и спасении людей. Но чрезвычайной ситуации много зависит именно от спасателя, от его профессионализма, от принятия им оперативных правильных решений. Ведь на кону стоят человеческие жизни. В этот праздничный день хочу пожелать своим коллегам бодрости, духа, здоровья и успехов в службе. И традиционно сухих рукавов. Па добрай традыцыі ў рамках свята адбылася цырымонія прынясення прысягі і клятвы прыняцця кодэкса гонару работнікамі МНС. Гэта хвалюючы этап не толькі для новабранцаў, але і для іх блізкіх. Сегодня принимает присягу мой молодой человек. Я испытываю легкое волнение, однако это волнение позитивное. Мы очень ждали этого дня, к нему готовились морально. Я видела, какой он репетирует свою речь перед зеркалом. И знаете, я хочу с ним разделить это событие. Не только с ним, но и со всеми сотрудниками службы чрезвычайных ситуаций, которые принимают присягу. Молодые ребята, ответственные, сильные, волевые. Очень ими горжусь и благодарна за ту работу, которую они делают для нашего народа. Шэрагі выратавальнага ведомства папоўнілі звыш 60 новабранцаў з гомельскага гарнізона, якія прынялі на сябе абавязацельствы сумленна выконваць службовы абавязак і служыць на карысць Рэспублікі Беларусь. Я со времен школы пошла в пожарно-спасательный спорт, меня забрали, и решила, что мою жизнь я свяжу именно с МЧС. В целом нравится, поначалу думала, что будет тяжело, но коллектив принял хорошо, и все супер. У меня сейчас должность радиотелефонистом, я сижу в части и отправляю технику на пожары, на чрезвычайные ситуации. В дальнейшем планирую пройти обучение и идти дальше по лестнице вверх. Праца выратавальніка пажарнага заўсёды была і застаецца справай мужных, моцных, стойкіх духам людзей. Толькі за першае паўгоддзя гэтага года імі выратавана і эвакуявана больш за 60 грамадзян. Наша гомельская служба МЧС может гордиться своими людьми. Это настоящие профессионалы, которые всегда придут на помощь и окажут квалифицированную помощь. А также развитием всей системы МЧС, которая на сегодняшний день не только борется со стихией, но основное, наверное, направление – это предупреждение возникновения всех возможных чрезвычайных ситуаций. Пасля афіцыйнай часткі гасцей чакала яскравая святочная праграма. На забаўляльных пляцоўках дарослыя і дзеці змаглі не толькі весела правесці час, але і атрымаць карысныя веды. Уладзіслава Галабокіна, Валера Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Выпрабаванне на трываласць. Рэшыцкі раён стаў цэнтрам прыцягнення для самых адважных спартсменаў. 25 сур'ёзных іспытаў, водныя перашкоды, праход па балоце з бервяном, скачок у ваду з трампліна, разбіванне дошак – усё гэта чакала ўдзельнікаў традыцыйнай кіёкушынаўскай гонкі. Забег, які ўжо атрымаў статус міжнароднага, зноў сабраў спартсменаў з Беларусі і Расіі. Пра тое, як праходзіла гонка на маляўнічых берагах Дняпра, у матэрыяле Дар'і Дрожжа. 24-гадовая Александра Канцавенко ведае пра гэтую гонку ўсё. 18 гадоў каратэ, амаль усё жыццё. З 16 прымае актыўны ўдзел у спаборніцтвах. Апошнія чатыры толькі першыя месцы. І ў гэты раз не здаецца, цяжка, але вытрымаць трэба. Каждый раз сложно, интересно, все равно переживаешь. Готовлюсь целый год, от похода до похода, у нас тренировки ежедневные, поэтому все это с каждым днем все больше и больше тренировок. Самое интересное – это сам поход, в котором мы примерно 2 недели. Мы Строим саму трассу, обустраиваем лагерь для приезжих. А вось юны Ярослаў Бурынскі і Марыя Шышко. Яны прыехалі са Смаленска. Трэніруюцца разам ужо 3 гады. Для Ярослава гэта забег трэці. Ён ведае, чаго чакаць. А вось Марыя на лініі старту ўпершыню. І гэта асабліва хвалююча. Поначалу было очень сложно. Потом я начал привыкать к этому, адаптироваться. Уже третий раз я очень волнуюсь. Там надо перелезть через бревно, перейти через болото. Там дальше что-то уже не помню. Я как бы не умею плавать и боюсь воды из-за этого. На старт, увага, марш. І сотні удзельнікаў зрываюцца з месца. Зямля, вада, падтрымка балельшчыкаў. Красный, давай! Красный, давай! Колькасць удзельнікаў расце з кожным годам. У гэты раз каля 180 чалавек. Са ўсёй Беларусі і з рэгіёнаў Расіі. Сярод іх не толькі прафесіяналы, але і аматары. Самаму малодшаму 6 гадоў, старэйшаму 62. Тут мае значэнне толькі адно — гатоўнасць змагацца. Мой папа в том году ездил, но меня забыл взять. А в этом году я весь год хотел поехать и поехал. Я люблю эти забеги, всякое такое. Спорт люблю. И я участвую в забегах тоже любительских и решила поучаствовать в этом забеге. И предложила детям совершенно в шутку, и они вдруг одобрили эту идею, поэтому мы подали заявки. Тренер написал, сказал, надо выступить. Поехали. Нам просто так словесно объяснили. Сказали, ну вот направо, налево и прямой бегите. Вот, а так мы не знаем, куда бежать. Ну, первое место займем, да домой поедем. Я решила принять участие, потому что красивая природа, пейзажи, очень вот насладиться вот таким свежим воздухом, потому что в городе такого не найдешь. Вот, приехала с семьей, передаю привет бабушке с дедушкой. Привет, люблю, целую, обнимаю, скоро приеду. Не главное там на быстроту, просто главное вот съездить и все. Спаборніцтвы праводзяцца з 2016 года. І з кожным разам траса становіцца ўсё больш складанай і цікавай. Тыя, хто думае, што 10 кіламетраў простая прабежка, вельмі памыляюцца. Самае складанае тут не проста прабегчы, а прайсці выпрабавання. Іх тут 25. Гэта адно з самых простых, аднак прайсці яго не так лёгка. Галоўная мэта выпрабаванняў не проста праверыць мышцы, а згартаваць дух. Это интересно, это для души, так сказать, и тела, понимаете, скажем так. И можно испытать себя и на выносливость, на крепость духа, и можно на физическую подготовленность испытать. Ну, и вообще очень интересно пробежаться на природе, залезть в болото, прыгнуть с вышки. Агульныя вынікі падлічылі пасля фініша апошняй групы. Лепшых чакалі 9 камплектаў медалёў. Але, здаецца, самая галоўная ўзнагарода — гэта эмоцыі. Іх удзельнікам хопіць не менш, чым на год. Первые 2 километра были очень тяжелые, потом уже, так сказать, в колею попал уже и как-то уже шло накатом. Был рад увидеть финишную прямую, и очень приятные на финише подарки были. Фантастика. Работа на высоком пульсе, много интересных препятствий дают огромный заряд положительной энергии. Было тяжело, как и каждый год, но все равно находишь в себе силы, чтобы бежать дальше, чтобы не сдаваться, потому что хочется занять призовое место. Если раньше, вот в прошлых годах, чувствовала, что хочется где-то остановиться, где-то пройти шагом, то в этом году ни разу не останавливалась. Наступным летам каратысты Гомельшчыны зноў чакаюць усіх, хто гатовы кінуць сабе выклік. Дар'я Дрожжа, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Кошт памылкі — страта кватэры. Жыхар Гомеля паверыў махлярам і застаўся без жылплошчы. Следчы камітэт узбудзіў крымінальную справу за махлярства ў асабліва буйным памеры. Падрабязнасці схемы падману далей у сюжэце. Трапіў быццам пад гіпноз, успамінае Уладзімір сваё знаёмства з махлярамі. У маі гэтага года мужчыне на мабільны патэлефанавала нібыта работніца службы дастаўкі і паведаміла аб неабходнасці забраць у кур'ера пасылку з Мінска. Гамяльчанін не рабіў ніякіх заказаў. А я еще обратил внимание, что номер российский. И я говорю, а почему российский номер? Причем здесь курьер, российский номер. Ну, это общая международная там типа организация, там д-д-д-д-д-д, в общем, в таком духе. Ну, хорошо, это самое. Я говорю, ну, нам нужно просто свериться. Мы сейчас на Viber вам сбросим это самое, код. Вы должны назвать 4 цифры. И что-то, я не знаю, меня переклинило. Короче, я называю эти 4 цифры. Пасля гэтага на сувязь выйшлі лжэсупрацоўнікі розных дзяржарганізацый. Яны паведамілі, што персанальныя дадзены Уладзіміра выкарыстоўвалі ашуканцы, адкрылі банкаўскі рахунак і перавялі на яго выкрадзеныя ў грамадзян грошы. Для затрымання злачынцаў неабходна часова прадаць кватэру. У рэжыме строгай сакрэтнасці гамяльчанін заключыў дамову з рыэлтарскім агенцтвам і неўзабаве прадаў нерухомасць за 51 тысячу долараў. Когда они со мной беседовали еще тогда, говорят, нам нужно кодовое слово. Типа, назовите кодовое слово, которое, ну, чтобы мы обращались, потому что, типа, якобы все это пишется, мы должны, ну, вот, постоянно, чтобы вам позвонить, мы должны назвать это слово. Приходит эта молодая девушка и называет это самое, простую фразу: «Привет, Ерема». Это было оговорено. Она заходит в подъезд, я в подъезде передаю ей пакет, я сам вышел на улицу, она потом через некоторое время выходит, постояла, постояла и пошла. На гэтым беды не скончыліся. Пазней па ўказанні зламыснікаў мужчына набыў у растэрміноўку два дарагія мабільныя тэлефоны і перадаў іх іншаму кур'еру. Праз некалькі дзён пацярпелы выявіў, што ў месенджеры знікла перапіска з куратарам. Усвядоміўшы падман, гамяльчанін звярнуўся ў праваахоўныя органы. Па факце махлярства ў асабліва буйным памеры узбуджана крымінальная справа. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий правоохранители установили личность курьера, забравшего деньги от продажи квартиры. Им оказалась 26-летняя жительница Гродно, ставшая жертвой телефонных мошенников. Девушка поверила в историю с заменой домофона, утечкой ее персональных данных для открытия счета в целях спонсирования террористов и согласилась сотрудничать якобы с белорусскими спецслужбами в качестве инкассатора. В течение недели она выполнила несколько секретных заданий по перевозке денег из Солигорска, Гомеля, Бобруйска в Москву. Штодня ў міліцыю паступае каля 40 паведамленняў ад жыхароў вобласці, якім тэлефанавалі ашуканцы. Сёння ў злачынных схемах часта ўдзельнічаюць адразу па некалькі ілжэспецыялістаў, якіх выкарыстоўваюць для ціску на патэнцыйную ахвяру. Псіхалагічная апрацоўка можа доўжыцца да некалькіх тыдняў. Злоумышленники выбирают все более изощренные способы завладения денежными средствами граждан. Граждане ведутся на уловки злоумышленников, продают свою недвижимость, ценные вещи, берут кредиты в банках. Хочется еще раз напомнить нашим гражданам, что ни правоохранительные органы, ни сотрудники прокуратуры, ни Следственного комитета, ни кто-либо из сферы обслуживания не звонят на мессенджеры, на Viber, на WhatsApp, на Telegram. Если вам поступил такой звонок, незамедлительно положите трубку и сообщите в милицию. У барацьбе з тэлефоннымі махлярамі прамаруджванне — недазваляльная раскоша. Чым хутчэй вы звернецеся ў праваахоўныя органы, тым больш шансаў вярнуць грошы. Калі яны трапілі на рахункі замежных банкаў, то зрабіць гэта ўжо практычна немагчыма. Дзмітрый Котаў, Васіль Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Беларусі павялічваюцца памеры дапамог па догляду дзіцяці да 3 гадоў. Рост складзе амаль 6%. Так, з 1 жніўня 2026 года па 31 студзеня 2027 года дапамога на першае дзіця павялічыцца на 57 беларускіх рублёў і складзе каля 1058 рублёў. На другога і наступных дзяцей дадатак амаль на 65 рублёў. Выніковая сума будзе каля 1209 рублёў. На дзіця інваліда сума дапамогі павялічыцца на 73 рублі, а значыць, да 1360 рублёў. Вуліцы Гомеля упрыгожыў новы сацыяльны праект, прысвечаны сучасным беларускам. У цэнтры ўвагі 13 імёнаў і 13 жаночых лёсаў. Кожная гераіня — прыклад неверагоднай мэтанакіраванасці. Праект даказвае: нашы жанчыны здольныя пакараць любыя вяршыні, разбураючы стэрэатыпы аб выключна мужчынскіх прафесіях. Решила вот перейти на более крупный транспорт, ну, попробовать себя на автобусах, так как была открыта категория. И вот меня взяли на автобусе, на коротких, то есть без гармошки, год отработала, и уже второй год на гармошках езжу. Естественно, я горжусь, мне очень приятно, что мне удалось вот попасть в данный проект. Такія гісторыі можна сустрэць у кожным раёне горада. Выбітныя навукоўцы, педагогі, дзеячы культуры і перадавікі вытворчасцяў. Сучасная беларуска можа быць паспяховай у любой прафесіі. Главную поддержку мне муж оказывает. Хоть он и тоже на очень сложной работе работает, но все свободное время. Проводит вместе со мной, максимально мне помогает. Стараюсь реализовывать себя и в форме держать, и как бы хорошо выглядеть, и воспитывать детей. Если в каких-то я еще не реализована сферах, будем максимально, вот на работе, например, я прапорщик внутренней службы, но есть к чему стремиться. Год беларускай жанчыны працягваецца, а гэта значыць, што унікальная вулічная галерэя яшчэ не раз парадуе жыхароў і гасцей горада. Наперадзе новыя асобы і новыя нагоды для агульнага гонару. Прыгожы, але небяспечны. Кветкі колеру золата ў свой час прывабілі беларускіх аграрыяў. Чароўнае пустазелле, залатарнік, інвазіўны від, яго радзіма — Паўночная Амерыка. Першапачаткова расліну пасеялі дзеля прыгажосці ў кветніках і на клумбах. Але з часам пухнатыя жоўтыя кветкі сталі выцясняць мясцовую флору і захопліваць новыя тэрыторыі. Яго называюць нацыянальным бедствам. Ірына Драбышэўская даведалася, чаму. Яго карані вылучаюць яд, які знішчае іншыя травы, а кожны куст дае да 100 тысяч насення. У Кітаі яго аб'явілі нацыянальным бедствам. Жоўтае і пухнатае пустазелле шырока распаўсюдзілася ў большасці краін Еўропы, Азіі, Паўночнай Афрыкі, імкліва заваёўвае і Беларусь. Залатарнік канадскі і гіганцкі завезлі да нас у другой палове 20 стагоддзя ў дэкаратыўных мэтах. Высаджвалі ў кветніках і на клумбах. З часам залатарнік пачаў выцісняць мясцовую флору. Эколагі інвазіўнаму виду абвясцілі вайну. Смотрите, его надо или вырвать, лучше всего, конечно, химикатами обработать, гербицидами. Гомельскі раён, вёска Клімаўка. Забароненае пустазелле тут сустракаецца на сельгасугоддзях, у лясах, усё яшчэ жыве і на садовых участках. Мясцовы вясковец Рыгор перыядычна спрабуе вырваць праблему з коранем, пакуль беспаспяхова. Я вырубал сколько раз, и оно все равно. Ну, и оно от соседки. Его быть не должно. За это у нас, за то, что растет такое растение, у нас есть административная ответственность до 10 базовых величин. Поэтому мы вам пока предлагаем просто принять меры. Ну, надо химией обработать. А яким химией? Ну, вот пивораунд, магнум, торнадо. Пакуль эколагі праводзяць з насельніцтвам адукацыйныя рэйды, аграрыі занялі наступальныя пазіцыі. Галоўнае — паспець, пакуль не зацвіце. Дэзінфектары мясцовага сельгаспрадпрыемства ідуць на фітаворага хімічным нападам. Опыляю траву гербицидом, и она в течение 5-7 дней полностью сгорает. И то есть в течение года она уже не растет. Ну, уже 20 гектар я сделал. Насенне лёгкае, вецер можа пераносіць яго на вялікія адлегласці. Хуткасць распаўсюджвання — дзесяткі гектараў за год. Не баіцца залатарнік ні спякоты, ні маразоў. Выпрацоўвае каласальную колькасць пыльцы. Меданосная расліна — моцны алерген. А каранёвая сістэма пустазелля вылучае рэчыва, падобнае на гербіцыд. Яно і стрымлівае рост іншых раслін. Навукоўцы падлічылі, калі працэс распаўсюджвання не спыніць, залатарнік захопіць усю тэрыторыю. У него высокая семенная продуктивность и очень высокая всхожесть — 95%. Он является агрессором и уничтожает аборигенные виды, наши местные виды. Уходят и птицы, и насекомые. То есть вот это в первую очередь страдает биоразнообразие наше. В Гомельской области порядка 300 гектаров у нас зарегистрировано, занятых золотарником. Большие площади вот как раз в городе Гомеле, в Гомельском районе, в Буда-Кошелевске, Наровлянский районы. Как правило, это где-то по окраинам каких-то сельскохозяйственных полей, это на опушках лесных массивов или вокруг кладбищ, где очень часто он выращивался, вот там его больше всего. Прыродаахоўнікі кожны год выходзяць на барацьбу з агрэсіўнай раслінай. Метады такія: касіць, апырскваць ці выкопваць. Ну вот они как бы не сказать, что очень мощные корни, но очень плотное покрытие. Поэтому, ну, если небольшие площади, то, может быть, да, проще выкопать. А если речь идет уже о там десятке квадратных метров, то, конечно, эффективнее это все обработать гербицидом. Але бесстрашны фітавораг не саступае пазіцый. Пакуль знішчаюць адну плантацыю, дзесьці ўжо падрастае новае пакаленне. Эколагі мясцовых прадпрыемстваў зразумелі: рыдлёўкай гэтую расліну не перамагчы. У нас на фабрике зарегистрировано на данный момент 2,5 гектара борщевика сосновского и золотарника канадского. Мы не делаем разницу, мы уничтожаем все. Они все обработаны. Вот. Сейчас мы просто-напросто обрабатываем там, где пропустили что-то. Бороться надо, как я уже говорил, только гербицидом. Другого выхода нету. Вы не выкопаете все полностью. Это невозможно. Трапляючы ў лес, залатарнік таксама выцясняе мясцовыя расліны, а значыць, пазбаўляе нас грыбоў і ягад. З палёў выдаляе карысныя культуры і мяняе экасістэму. У народзе расліну нават празвалі «залатое зло». На шчасце, стрымліваць фітаворага дапамагаюць гербіцыды. Калі ж не прымяняць меры, залатарнік будзе павялічваць уладанне на 15-20 гектараў за год, і наступствы набудуць глобальныя маштабы. Эколагі нагадваюць, знішчаць залатарнік абавязаны ўсе землекарыстальнікі. У адваротным выпадку наступіць адміністрацыйная адказнасць. Штраф складае да 10 базавых велічынь. Ірына Драбышэўская, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.